Gari rental te lobole mon ase na nai apni khan gari rental? Hello, gari rental jodi lage koile tu yate apni khan gari dikhi ase. So this is Ace Car Rental, Dimapur. Location ase thik Police Point Airport Junction tate ase de, right side te thakibo. And etu la branch ekta Kohima te ase, which is MJ Car Rental. Etu tu Secretariat side te thakibo de. Gari la stocks khan nearly tahan 60 plus stocks ase tahan la hat te. Any gari, wedding season te hoile bi, apni khan small gathering, big gathering karne gari lage koile tu, you can come and visit MJ Car Rentals, Dimapur and Kohima. For any occasion, gari khan available ase. Etu piche te chutu gari para loina dangor gari tok ase, tahan la range tu start hoi, rate start hoi, rate 2000 para start hoi, 10,000 tok jai. It depends on the car. Apni khan hatchback loi ase na, SUV loi ase na, ki gari loi ase, etu la opor te tahan la rate tu start hobo. And rate same Kohima aru Dimapur district karne same thakibo, but apni jodi dusra district te jai ase koile tu, etu la hisab te he rate tu change hoi jabo. That is according to the kilometer hisab te rate tu change hobo, dusra jaga te jai ase koile na, etu rate bi janai di ase apni khan ke. Apni khan ke jodi gari lage koile tu, tahan la bi kunba, like, rules khan ase, ami khan etu follow kuribole lage. Safety sob manu karne de, gari rental loa manu karne bi aru gari rental dia manu khan karne bi etu norms kunba ase, etu follow kuribole lage. Etu karne apni khan jodi age tu saise koile tu 22 years and above khan ke he gari tu rental provide kore. Aru 22 years hoise koile tu apni khan parents khan laga ekta consent, mane ami khan para agree kuri ase, bacha ke gari dibole, rent te dibole karne, cholabole dibole karne koina etu ekta apni khan late letter ekta thakibole lage, aru signature ki ki khan etu tahan para koi dibo. Etu lagibo de, 22 years ase koile bi, 22 years and above para di ase, etu janai dise. Documents tu apni khan laga Aadhaar card aru PAN card anibole lagibo, kun gari tu rental lobole mon ase. Etu piche te apni khan any day karne rental lobole paribo de, apni khan kiman din karne lage lobole paribo, kot jabole mon ase jabole paribo. Khali bahar te ja hane rent tu according to kilometer hobo. That is out of Dimapur and Kohima district jai ase koile tu, etu tu kilometer la hisab te apni khan ke rent tu charge kuribo. Next tu ase, jodi apni khan gari rent te lobole mon ase koile tu driving license lagibo. Driving license tu bishi important ase, etu nai koile tu gari rental te nidibo de, koina etu janai di ase. After that, apni khan gari tu nijor cholabole mon ase, rent te lobole mon ase koile bi paribo. Self drive bi ase, etu piche te apni khan ke driver lage koile bi, etu bi ase de, koi kena etu janai di ase de. Ace Car Rental and MJ Car Rental apni khan ke bhal service provide kore. Sob gari apni khan ke tahan para provide kuribo. Any gari, hatchback hobi, SUV khan hobi, sob ase tahan la hat te stock. To apni khan phone call kuribi, screen te contact number ulai ase, and even full details khan aru description box te bi moi rakhi dibo de. So that's all with the video. Thank you so much.